بيبانتكو. بيبانتكو. بونجور صباح الخير صباح الفل الناس الكل، اهلا وسهلا بكم في عدد جديد من بيبانكو ليميسيون تخمم بالغات كله تحكي بالتونسي. في بيبانكو عندنا كوم دابيتود عندنا الروبريك بتاعنا شانسون دو بوب، وفي بيبانكو كالعاده نجيبوا موضوع ونفرقوا الرومانه مع بعضنا، نجيبوا دي اكسبير باش نحكيو معاهم ويفيدونا بالخبره نتاعهم. اي اليوم اون مارج من الصالون تاع مغرب سايبر سيكيورتي اند كلاود اكسبو كملنا باش نكونوا نحكيو في معناتها دون لو ميم سوجي باش نحكيو الكلاود، باش نحكيو الحوسبه السحابيه اذا كانت صح معناتها الترجمه. دونك معايا اليوم باش نحكيو على الحوسبه السحابيه اللي هو ان لوفيي معناتها نتاع ديفلوبمون بور لي زونتربريز. اي على يدي اليسار مدام سندا بوكيف كي دايركتور اي واي كونسلتنج معناتها تكنولوجي ستراتيجي اند اركيتكتور. مرحبا بكم، ميرسي بور لانفيتاسيون. عايشك. اي على يدي اليمين سي هيثم بن حميده اللي هو دي سي وفيق انترناشونال بانك. مرحبا بك. مرحبا بك، بارك الله فيك، ميرسي بور لانفيتاسيون. اي تلتحق بينا توا مازالت كي خلطت علينا مدام ساره حناشي كي ديريكتريس جينيرال ا ديجيتاليس اي كونسلتونت اكسبيرت اون ترانسفورماسيون ديجيتال. مرحبا. ميرسي عايشك. سافا نخليك تتنفس شوي. دونك كيما كنا نحكي قلت على الحوسبه السحابيه الكلاود، مانيش نحكيو تكنيكو باش جايب الموضوع هذايا للبوبليسيتي والكوم، نو نحكيو احنا باش نحكيو اليوم الكلاود اون طونك لوفيي دي ديفلوبمون، كيفاش ينجم انه الشركه تنجم يعاونها باش انها تكسدي اكثر مارشي، انها تكون بلوز انوفونت. هذا كله باش نحكيو عليه كيفاش، لكن باش نبداو بشويه نفركوا رومانا معناتها هل الحوسبه السحابيه هذه شنية معناتها وقتاش انتربريز تقول اسكو انتربريز تكون قاعده تقول ولي شنو اللي على الكلاود، علاش وقتاش الانتربريز تحب تمشي ولا تخمم باش الانتيغ معناتها سي دوني لا سور لو كلاود. En fait, le cloud est incontournable pour une société. Aujourd'hui, en 2024, on ne doit plus se poser la question نمشي الكلاود ولا ما نمشيش الكلاود بشيجي de toute façon. Donc قلنا المره الاخرى قعدنا قالت en 2028 le cloud c'est une nécessité business pour survivre, il faudra le cloud. Donc ما عادش اختيار نمشي ما نمشيش باش نمشيو. Donc chaque fois qu'on a un projet je dis d'informatique ou la business ou la حاجه on se pose la question نحطوا على الكلاود ولا لا. Donc le cloud c'est une priorité في كل réflexion je dis تعملها une entreprise pour être plus agile, plus dynamique, plus efficace. Donc ça va de soi. المهم باش نبدا على الفكره نتاعك قلت معناتها ما عادش اختيار، ما هو معناتها حاجه ماشيينها لكن زاد كيف فما ريفليكسيون معناتها سي يقول لك هل انه لي زيديتور هما قاعدين يدزوا بشويه العباد معناتها لي زونتربريز باش يمشيو للكلاود. معناتها ماهوش اختياري مي ان فان كونت إلي سوبي. معناتها يفو كو باسكو انا نلقى روحي مع ليديتور نتاعي يقول لي اسمع راه يفو كو تو ميغر سينو ما عادش نجم بلو تسيرفير. وي هي الفكره موجوده ولكن يفو بيان لا كومبروندر. اليوم راهي الانوفاسيون تكنولوجيك اللي مشات تتطلب قدرات كبيره برشا. معناها اون تيرم تكنيكمون بارلون نقولوا الكمبيوتينغ السيرفر الكمبيوت ستوكاج اي سي éléments là راهم avec les 4G avec les 5G et tout ça راهو les moyens dont on disposait il y a quelques années ne peuvent plus suffire. اليوم يخفاش على الناس الكل اللي نحكيو داتا، العالم كل سي داتا. راك اذا كنا نحكيو قبل نقولوا لو بترول راهو هو فهمتي الثروه، اليوم الداتا هي الثروه. عندك المعلومه، عندك الداتا، tu peux l'analyser, tu peux prendre des décisions, tu peux فهمتي être proactif par rapport à certaines choses. وهل الكمبيوتينغ توظيف الداتا هذه وخدمتها وباش نخرجها راهي تتطلب قدرات اعلاميه كبيره برشا. Et du coup, les consulteurs, certainement, ils ont un intérêt باش يمشيو في الديفلوبمنت pour ramener les gens. ثم حسابات أخرى، ولكن ثم حسابات فنية كبيرة برشا اللي توفرها المنظومة السحابية le cloud. Et les choses, nous, les entreprises, on n'a pas les moyens. Ça va coûter très cher pour le faire. Et du coup, راهو il faut tirer profit. أنا نقول اليوم هو un sujet qui s'impose. معناها احنا نقول مساج أحببنا أم كرهنا راهو العالم الكل ماشي فيها. اليوم نجموا نقعدوا derrière نستناو، ولكن il faut être intelligent, il faut savoir profiter de la technologie pour se faire distinguer.
انا هذا هو اللي نقوله معناها ماهوش معناها اوبليجي، نجم ننظروا من زاويه وي سي فورسي سي اوبليجي البوس فيغ سا، والدليل انهم يقول لك انا عندي في الفيرسيون اللي في الكلاود توفر لك بعض الامتيازات اللي لو كان تقعد في الكلاود ما تلقاهمش. ساسي موجود، ولكن لازم نكونوا ذكيين ونعرفوا نوظفوا التوندونس هذه في الكلاود بور تيغ بروفي اي افونسي افيك دون لو نافير. معناتها باش نكمل الكلام اليوم نحكيو على شيفر معناتها مارشي افيك اون بروغريسيون تاع بمعدل 20%، نحكيو على مارشي ينجم يخلص 591 مليار دولار معناتها معناتها في العام هذايا، معناتها مارشي كبير. هل انه المارشي التونسي ان مارشي ماتور ولا لا؟ Bon, le marché tunisien, en termes d'adoption de cloud, il est en train aussi d'avancer. Il faut dire que aussi bien dans les structures privées que dans les structures publiques, on est en train d'adopter le cloud. Bon, à quelle vitesse par rapport à ce qui se passe dans le monde, peut-être la différence en ce qui concerne le marché tunisien. Puis, si je peux me permettre, par rapport à l'adoption du cloud de Lyoum, c'est vrai, le cloud, le cloud public. Le cloud public, c'est-à-dire toutes les données, les serveurs, etc., sont hébergés chez l'éditeur des solutions cloud, type Amazon, type Microsoft, etc., etc. Mais, la notion du cloud privé, et la notion du cloud hybride. Je m'entends le cloud hybride, en fonction de la sensibilité de la data, les موجودة ونحبوش peut-être تكون hébergée dans un cloud public, نحطوها au niveau d'un cloud privé, et les autres data dans le niveau de sensibilité est moindre, هذوك نطلعوهم في le cloud public. Et là, c'est des configurations aussi tout à fait possibles aujourd'hui avec l'avancement des technologies. Et les يخليو اليوم l'adoption du cloud chez certains secteurs. Les filles, sensibilité, surtout par rapport aux données personnelles, ou là, par rapport à certaines données métiers, pour adopter donc une autre configuration des technologies cloud, le cloud hybride. Ok, donc face à les trois types, il faut être du moment que ce n'est plus un choix, donc لازمك تكون استباقي وتحضر روحك خير. يبي اوكي انا جوسك لا انا كشيف دونتربريز معناتها واتس ان ات فور مي، شنو هو ربحي كي باش نمقري للكلاود معناتها اوكي جو سوي جايينها مي معناتها وي لوبورتونيتي دون سا. Alors, je vais un exemple, dans le thème de l'émission, ma publicité est à la française. Donc, un restaurateur, il dit Aslem, اسمي Jean, j'ai monté mon propre resto. ونزرع les légumes نتاعي في mon propre jardin, je suis en train de tisser mes nappes, قاعد نصنع في الكيسان ونصنع في mes couteaux dans mon propre chaudron. Et la publicité, on se dit c'est n'importe quoi, c'est un restaurateur, son métier c'est de faire la cuisine et faire marcher son resto. Son resto, ce n'est pas son métier de préparer c'est évident. Et on se dit c'est exactement la même chose pour un chef d'entreprise. Un chef d'entreprise, fait le retail, fait l'industrie, c'est pas son métier de gérer un data center, d'acheter des équipements informatiques, etc. Donc, le cloud, ça décharge l'entreprise de tout l'aspect opérationnel de la gestion d'un environnement informatique qui est très complexe, qui m'a contrôle si où il reste à la partie métier. Donc, me rapprocher de mes clients, fournir des services personnalisés, me différencier, être plus compétitif. C'est vraiment l'avantage principal, et d'être plus rapide. Je lance un nouveau service sur le marché. Avec le cloud, c'est très rapide. Bléch le cloud, par le raisonnement par بالمقلوب نلقاو بلاش كلاود نخرج كونسلتاسيون واللوجيسيال ونشري الماتيريال وجاتون الماتيريال دي douanements. C'est très très lent. بلاش le cloud, je suis très peu flexible. Ok, et donc l'année automatiquement l'opportunité, et donc في كلامك قاعده تقول اوكي شيف دونتربريز فما دي اكسبير ينجموا يعاونوه باش ينجم يوريوه كيفاش ينجم يخمم في الحكايه وفي الديمارش بتاعه هكا ولا Donc, احنا نوريوك ما تخممش وحدك احنا نوريوك il faut faire appel à des experts. En fait, شوف معناتها l'adoption du cloud, elle a une influence même sur l'architecture, le système d'information de l'entreprise. Donc forcément هو شنو اللي يصير؟ C'est un change management هو في حاجة. change en soi. وشنو اللي يصير هو comme toute démarche de transformation. Disons, on va mettre cette transformation-là au niveau de l'IT. Je dois adopter des technologies, je dois changer d'architecture, mais peut-être je n'ai pas les skills, les compétences dans mon équipe métier
qui vont pouvoir faire cette nouvelle architecture le paramétrage des solutions donc auquel cas شنو نعمل يا باش نبدا اذا كان انا استباقي معناها بالكدا راني عامل cette gestion prévisionnelle des emplois et des compétences ونعرف اللي l'équipe IT نتاعي اليوم elle est composée de tel et tel et tel profil dans un futur proche يلزمني فيها architecte cloud يلزمني فيها ما نعرفش expert en cybersécurité ويلزمني إذا كان أنا ما حضرتش روحي suffisamment à l'avance باش يكونوا عندي les profils هذوما dans ce cas je dois faire appel à des experts qui vont m'aider pour faire le design de l'architecture de mon nouveau système d'information, شنو l'impact على l'équipe, شنو l'impact على les technologies اللي باش نستعملهم. Et donc là, il n'y a pas de mal à se faire accompagner. Et si on veut vraiment gagner du temps et être proactif. Parce que regardez, la différence entre une étude il y a quelque temps par rapport à IBM, d'ailleurs la CEO study, اللي عملتها IBM, je pense elle date de 2018 voilà bon j'ai pas la date exactement mais ce qui m'a marqué dans cette étude je crois que شنو الفرق ما بين un leader qui excelle ou qui veut exceller dans le monde du digital et un leader qui n'est pas très porté sur le digital. Le leader qui n'est pas très porté sur le digital, شنو هي la top priority نتاعو البريوريتي principale شنو اللي هو يكون عنده un environnement IT stable ويعطيه une performance. Alors que le leader qui est porté sur le cloud, sur la transformation de code, sa première priorité c'est de développer des services et des produits innovants. Donc je trouve la différence. Quand je développe des produits et des services innovants, الباقي كله باش يجي. يلزم هذيك تكون البريوريتي نتاعي et je mets en place l'infrastructure, le système d'information, les compétences pour pouvoir aller. Donc le change management يظل يبدا من التوب مانجمنت وبعد احنا نبداو هابطين باش نحكيو استراتيجي خاطر خرجت كلمه في البانيل اللي صار في السالون زاد كلمه استراتيجي فو معناتها l'approche il faut qu'elle fasse partie d'une stratégie كامله. كلمه ظهرت لي رزينه برشا معناتها كلمه استراتيجي كونكريتمون اذا بينا نعرفوا شنو اهم النقاط اللي باش ناخذهم بعين الاعتبار باش نعملوا الديبلويمون نتاعها. لكن جاء تو وقت شانسون دو بوب نمشيو فاصل ونرجعوا.